Assalamu alaikum. Aijja 2 tarík Julai 2025, bucbaror hóborot onora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhi ókkol. Nongsó thaunor mazé militari sorkare tinnán farat ling loi hámla goijjé dé zana giyé. Giyói de 6 macór bútore Arkanor mazé militari sorkare 430 zonor uore maincóre mari félaiye ar gail goijjé dé riport ekkán bair goijjé dé zana giyé. Militari sorkare larái bondó rakár det furaiyóre abaró larái cúru goijjé dé zana giyé. Bormar furan thiañ ókkol, báñra thiañ ókkol Arkanor kissú kissú zagar mazé sola no zadde zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenelore sabskraib goríyore hóbor gore céar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Cámprir Nongsó Mruner tinnán farar mazé militari sorkare giyói de hailla Julair 1 tarík 2025-ot duñijja 3ta 15 minitor ikká militari sorkare zet pling loi aiyóre dhoóñr dhoóñr sairgúa bum felonor karone becá-becí górbari ókkol furi zaiyóre tin zon manúic moriyóre héndilla aró boóut zon manúic gail óiye dé zanaiyé. Giyói de 6 macór bútore Arkanor mazé militari sorkare ethek gorónor karone 430 zonor uore manúic moijjé ar gail óiye dé héçe bútor militari sorkare zet pling loi, drum loi, héndilla bum ókkol felaiyóre dhoóñr dhoóñr hátiyar loi mariyóre ar militari sorkare dóri loi zaiyóre bondi gorí mari felaiyé dé edde main bumot foriyóre moijjé ar foti óiye dé riport yíanor mazé 154 zon manúic mari felaiyóre 278 zonore gail goijjé dé zana giyé. Militari sorkare larái bondó rakíbo hoi elan dil dé Junor 30 tarík furonor fore Julair 1 tarík óite abaró Arkanor Cóppu thaunot héndilla Bormar zaga bo zagar mazé gorí Arkanor Cóppu thaunor mazé militari sorkare Mog bagi loi no fariyóre bondi gorí raikkíl dé manúic edde héndilla ziyólhánar fudi ókkolore aníyore laráir muúntu dedde yían loi Arkanor manúic ókkole becá-becí webeng gorédde zana giyé. Mog bagi militari larái ónor fore Arkanor mazé Bormar furan thiañ ókkol ehón Arkanor zaga bo zagar mazé duainna ókkole no lodde zana giyé. Hás gorí furan 200 ti, 100 thikka, 50 thikka inore manúic ókkolottún solaite becá-becí hoctho zar óiye dé yían zanaiyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore sabskraib goríyore hóbor gore céar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.